Head Eesti arstide päevadele kogunenud. Et see üleminek meelelahutusel ei oleks liiga järsk, siis nüüd ka väike puhver ajaloo näol. Ja ma siis tõesti räägin mõnedest vanadest asjadest. Ka mul keegi nagu otseselt mingit ülesannet ei annud, millest rääkida, ja siis ma valisin selle teema ise. Ja esimene mõte oli see, et noh, võib-olla, kui nüüd ajaloost räägitakse, siis sageli on kaks võimalust, et näidata ja tõestada seda, et nende aastatega ei ole mitte midagi muutunud või siis vastupidi, et kõik on muutunud. Ja no seda saigi alguses proovitud, et leida mõned näited sellest, kuidas, mis siis tõesti 95 aastat tagasi oli totaalselt teistpidi ja siis vastandada neile mingeid muid näiteid, kus kõik on teile samamoodi. Aga lapates siis seda omaaegset aastakäiku ajakirja Eesti arst aastat 1922, siis noh, tuli välja, et see võib-olla niisugune mustvalge vastandumine, et mingi teema on lõplikult ajalukku kadunud ja mõni teine teema ei kao kunagi ajalukku, et see nii lihtne ei olnud. Nii et need järgmised slaidid, mis ma teile näitan, et siin noh, on nii ja naa, et nii mõndagi on muutunud, aga mõni teema ja paljud neist teemadest ja enamus neist teemadest tulevad meil ikkagi nagu midagi, mingi tundenud, mis tekitavad, ühesõnaga assotsiatsioone tekitavad. Ja see stiil on siis jah umbes selline, et on see valgel taustal edaspidi, näete siis mõnda niisugust pikemat sitaati ja selle taustaks on siis need sinised ruudukesed, sinised kastikesed, ringikesed, kus on siis võib-olla selline mõni faktiline kommentaar või mõne teise samal ajal elanud tegelase kommentaar sellel teemal või mingi muu kommentaar, mis seda konkreetset sitaati aitab siis valgustada. Võtta, nüüd ma ei oska seda järgmis slaidi ette ajada endale, mis aparaat see roheline nupp see siin. See, jah. Next, okei. Okay. Esimene slaid siis on Alfred Mõttus, tema oli kõik need 20 aastat sõjaajal siis Eestis juhatas sellist asutust, mille nimi oli Tervishoiu peavalitsus. Ja tegemist oli siis esimese maailmasõja järgse ajaga ja muu hulvas tähendab see seda, et enamuses tollaaegsetes Euroopa riikides hakkasid tekkima mingid sellised institutsioonid, mida siis me tänapäeval nimetaksime tervishoiuministeeriumiteks või sotsiaalministeeriumiteks ja samamoodi siis ka Eestis. Ja üks võitlus, mida see mõttus tollel ajal pidas, oli see, et esialgu see tervishoiu peavalitsus, et see liideti siseministeeriumiga, et Eesti riik, kui ta tekib, siis päris palju ikkagi töötatakse edasi vanade Vene tsaariaegsete seaduste alusel ja tsaariajal ju siis oli nii olnud, et noh, see on ka meditsiinipolitsei traditsioon, eks ole, et oli see tervishoiuvalitsus ka siseministeeriumi all, aga juba siis 22. aastal ja mõttus kirjutab ka päris palju artikleid ja mingid nupukesi Eesti arstist tollel ajal sellel teemal, et siis juba 22. aastal viiaks seda ikkagi sotsiaal, tolle aegse siis töö ja hoolekandeministeerium, mis ühel hetkel saab sotsiaalministeeriumi alla. Nii et selle võitluse ta siis võidab ja hiljem on tükka aega niisugune tähtis ja juhtiva ametnik. Kui siit saadist endast või sellest näitest endast, siis eks ole, noh, nüüd sissejuhatus võib-olla selle tänasele jutule, sulle see on selline tegelikult ju tollel ajal Eesti Vabariigi sünd, see selleks, et see oli selles suures ajaloo kontekstis ju pisikene asi, aga tegelikult kogu see tollaegne maailm elas ikka läbi päris tõsist niisugust vapustust, muudatust. Juba enne esimest maailmasõja oli hakatud nagu tajuma, et see maailm on muutumas ja siis veel see sõda ja kõik need surmad ja haigused ja hädad. Ja siis, kui sellest olukorrast välja tullakse, siis tõesti tundub, et see on niisugune vana ja kindel kunagi olnud ja just kui väga hästi töötanud, et see mudel enam ei toimi, ei tööta. Ja noh, ühest küljest tunnustatakse seda arengut ja nagu ka mõttus ütleb, eks ole, et kasvad ja süvenev kultuur leiab, selle kultuuri areng leiab kindlasti aset, aga teiselt poolt ta kohe osundab sellele ja noh, jällegi tolle aja sellise ametniku, meditsiiniametniku, tervishoiuametniku paljude tolle aja ühiskonna eliidi liikmete jaoks
aga tõsine väljakutse oli see, et selle kultuuriga kaasnevad siis ka mingid pahed, et see vana, noh, nimetame pahedeks siis mida iganes, lihtsalt seda, et seda vana maailma enam ei ole. Et on tekkinud mingid uued mängureeglid, eluviisid on muutunud, kõik on korraga muutunud. Kunstnikud joonistavad selliseid pilte, mis ei ole enam ilusad, luuletajad luuletavad mingid veidraid asju, kirjanikud kirjutavad midagi, mis Kaur Kenderi kõrval ei, on kahvatu või noh, on tühi asi, aga juba peeti seda pornograafiaks nii edasi. Ja üks asi, mis kindlasti seda maailma šokeerib ja selle teema juurde siin edaspidi tuleme nii ja naapidi tagasi, see on siis naisemantsipatsioon, et naised täpselt 100 aastat ja paar nädalat tagasi saavad Vene riigis valimisõiguse. Võib öelda, et huvitav fakt, ma ise nagu tulin selle peale siin hetk tagasi, et naistel, Eestis on naistel kauem olnud valimisõigus, kui on olnud Eesti talupojal käimla kultuur. Seda esimest slaidi vaadates, eks ole, seal oli kirjas, et 22. aastal oli umbes pooltel Virumaa taludel väljakäik, see kena maja, mida kõik tunneme, tugev semiootiline kuvand, süda on ukse sisse lõigatud, eks ole. Kõik teame, aga see on väga uus asi ja see, et poolel inimestel ei ole, seda on ta see jah, et teisel poolel oli, aga see teine pool oli saanud ka selle käimla kuskil 1918. aastal, kui Saksa okkupatsiooni võimud käskesid ehitada neid asju, et kuskil 18. aastal tuleb see teema siis Eesti kultuurirukku. Naised on juba aasta aega võinud valida, käimlad veel ei ole. Uus maailm, eks ole, mida see tähendab tolle, mida pidid tundma kõik need tolleaegsed konservatiivid ja pereväärtuste hoidjad, eks ole, kõik need inimesed. Nende maailm oli ikkagi väga, väga tugevalt nagu rünnakul. Ja mõnes mõttes siis, noh, see on ka natuke selle meditsiinajalu ja tervishoiajalu traagika, et ikkagi arstkond ka või noh, tervishoiuametnikud nii edasi, nad võtavad endale selle rolli, et seda niisugust päris vabaks ei võiki neid asju lasta, et tuleb ikkagi kontrollida neid pahesid. Tuleb luua süsteeme, tuleb teha nii, et jah, kultuuri areng, vaba aeg, mingid muud asjad, mis inimestel tekivad, lõbu kultuur, sellest räägitakse, et see oleks kontrollitud. Need niisugust asja siin sõdade vahelises Eestis, mis ju, eks ole, see Eesti vabariik lõpeb totalitaarse riigina, et seda tegelikult võib tunnistada, kui siis muu hulgas läbi tervisepoliitika piiratakse siin ja seal erinevates kontekstides siis seda niisugust indiviidi autonoomiat ja muid selliseid asju. No järgmine sitaat, et nagu öeldud, et naistest siin võib olla või sellest naise positsioonist ühiskonnas, ema positsioonist ühiskonnas, laste positsioonist ühiskonnas, et sellest juttu tuleb, nii ka siis see. Lugu siin on Anna Sossi, oli, ta suri väga noorelt, et see artikkel, kus see sitaat on võetud, ilmus juba postuumselt. Ka oli siis ilmselt jah, omal ajal nüüd palju lubav üks esimesi naissoost Eesti arste ja kes siis töötas ka naiste arstina. Ja see Eesti arsti artikkel tal siis, noh, nagu olete juba jõudnud lugeda, et see pealkiri räägib siis abortide arvu kasvust. Ja see abortide teema on ka niisugune mitme otsaga asi, sest jällegi uus aeg, ühelt poolt võib-olla see suhtumine natuke on muutunud pereplaneerimisse, aga teiselt poolt ka puhas kirurgia või antiseptika, aseptika areng, eks ole, mis selle abordi teema nagu esile toob. Ja tegelikult noh, näiteks üks fenomen, mis seoses abordi tulekuga ikkagi ära hakkab kaduma vaikselt Eesti külaühiskonnast, on infantitsiid, laste tappine, kui pärast nende sünnitamist, pärast sündimist. Et need numbrid lähevad väga selgelt alla, abordinumbrid lähevad üles. Ja muidugi, eks ole see abordi teema siia maani diskuteeritav, aga tollel ajal veel eriti, jällegi me tuleme sellest vanast maailmast, Vene seadused, abort on mõrv, nii edasi. Et siin edaspidi siis paarkend aastat, juba esimestes Eesti arsti numbrites, see teema lükatakse käima. Ja sellele tuleb ka siia nüüd väga selge, nagu näete, olete on jälle aeg olnud lugeda, eks ole niisugust soospetsiifilist või noh, sugupoole temaatikat või eks ole jah, et see niisugune naise koht ühiskonnas, vallas emad, kes need vallas emad on, kes need vallas lapsed on, kas neil peaksid olema teiste emadega võrdsed õigused, noh, jällegi aktuaalne teema siin läheneva emadepäeva kontekstis, eks ole, räägitakse ja vaieldakse meil ka ja tehakse laulusid nendel teemadel.
ja juba siis 22. aastal, eks ole, mingil muul asjad on üle. Kindlasti mingites aspektides olukord on paranenud, see vallaslaste või ja vallaslaste teema sõjavahelises, sõdadevahelises Eestis, neid ikka alati tuuakse nagu eraldi välja teiste laste kontekstis ja jälgitakse nende saatust. Et esialgu, kui see teema üles kerkib, siis tõepoolest vallaslaste suremus on 60% kõrgem ja vallaslapsed on 80% lastekodude kasvandikest ja üle 90% infantitsiididest puudutab siis vallasemasid, vallaslapsi. Ja aga sellega tegeletakse ja võetakse vastu seadusi ja tegelikult asi nihkub paremuse suunas. Abort ise, selle üle arutatakse ka palju. Eesti Vabariik, kui ta tekib, ta on, eks ole, küllaltki liberaalne, kirik on riigist lahutatud, nii edasi, äärepealt võetakse vastu keeluseadus, palju sellist uuenduslikku, ja äärepealt legaliseeritakse ka abort, aga ikkagi ei suudeta nagu neid teemasid selgeks vaielda ja siis, kui 34. aastal riik muutub autoritaarseks, siis ikkagi keelatakse abort ja puhtalt niimoodi demograafilistel viibelistel kaalutlustel. Et kui tsaariaegsete seaduste järgi abort oli mõrv, siis see uus Eesti seadusandlus 34. aastal ütleb, et abort on mõrv, mitte mõrv, vaid abort on kuritegu rahva tervise vastu. Ei siis on demograafia või mingi sellise üldise suure rahvusterviku vastu. Ja neid fakte ka siin üleval sinises ruudus, et see on niisugune natuke veider teema Eesti teadusloos, meditsiiniloos, tõesti mingil hetkel Lääne-Saaremaal. See on esimese maailmasõja aeg. Saaremaal olid Vene garnisonid, suured saare mehed ise olid jälle kuskil Poolas, kus oled õugu parandamas ja siis juhtus jah nii, et seal Saaremaal sünnib hästi palju neid lapsi nende Vene sõjaväelastega. Ja kõik, see on niisugune teema, muidugi kõiki kiibitsaid huvitab, selle üle omal ajal palju arutleti, et mis ja kuidas, et mis need naistel viga on. No selge madrused, eks ole, kift munder ja kuldsed nööbid, et pole imestada, aga näksed, kainemad arutlejad ja ütlesid, et eks pigem oli probleem selles, et oma mehed olid kuskil mujal sõjatandril nii edasi. Aga jah, ühesõnaga mängimine mingite klišeedega, asjadega, et see on kindlasti siin meditsiiniloos nagu kindlalt olemas ja sees. Ja selle niisuguse ühel hetkel siis ka Eestis tõepoolest see riik muutub osaliselt totalitaarseks, autoritaarseks, et selle siin võib-olla teema kokkuvõtmiseks siis veel üks slaid, siis Hans Halver, kauaaegne Haapsalu arst, kes siis jah kirjutab tiisikusest, aga no jällegi selle teksti konteksti vaadates siis sulle tuleb niisugust võib-olla tänapäeva maailmale natukene mitte kõige suuremat sellist heakskiitu leidvat lähenemist. Sulle tänapäeval me pigem ka keeldame, et me oleme äärmiselt autonoomsed ja nii edasi, isikuvabadused, muu selline. Me ei ole riigi omand. Aga tollel ajal jah, oli pigem võimalus ja ei olnud ka veel teise maailmasõja šokki olnud ja kõiki neid igasuguseid kuritegusid ka, mis meditsiini ajalukku on läinud, ei olnud, nii et sellist riigipoolset, paternaliseerivat suhtumist kindlasti oli rohkem. Ja need illustreerivad sinised laigud siin selle slaidi peal, neid siis, üks neist räägib siis tuberkuloosist, võitlus tuberkuloosi vastu sõdadevahelises Eestis väga suur ja tõsine väljakutse. Ja tekivad tuberkuloosi vastased seltsid, aga nende tuberkuloosi vastaste seltside puhul just nagu huvitav on see, üldiselt eks ole Eesti seltsiliikumine, teame, et meil see traditsioon on väga vana ja need seltsid peaksid tekkima nagu niimoodi altpoolt lähtuva initsiatiiviga ja valdavalt nad ka tekivad ja tekkisid tollel ajal, kas või see eugeenika selts tekis sellisel moel, aga nende tuberkuloosi seltside puhul on näha ikkagi riigi suunav käsi, et tervishoiu peavalitsus loob selle seltsi nii-öelda näidis põhikirja ja täiesti teadlikult igas maakonnas pannakse see organ püsti. Et jällegi mõnes näide sellest, et mitte alati niisugune kodanikuühiskond ja nii edasi, vaid juba tollel ajal ja ikkagi küllaltki teadlikult ja päris heal juhtimisel see asi läheb väga hästi tööle. Tuberkuloosi seltsid hakkavad kõik väga efektselt tööle. Et tehakse, pannakse see asi käima.
Ja Eugeenika selts, jah, et ta kindlasti tekib võib-olla tema tekkemise juures sellist seltsiliikumise idealismi on rohkem, aga samas selle Eugeenika selts on niisugune klassikaline selts, mis klassikaline, aga üks selliseid seltse, kus siis, millest kasvab välja ikkagi väga, väga selgelt, ütleme, niisugune, eks ole, üksik indiviidi jällegi pigem mingi suurema terviku osana, objektina, üksik indiviidi objektiseeriv fenomen, kus siis, eks ole, eugeeniline loogika, selline uue, parema inimtõu aretamine, Eesti puhul kindlasti ka demograafilised eesmärgid, Eesti rahva arvu kasvatamine. Ja sellised diskussioonid, eks ole, kui me ikkagi seame endale eesmärgiks see suure rahvusliku eesmärgi ja käsitleme seda rahvust kui bioloogilist tervikute entiteeti, siis on ilmselge, et mingites tingimustes, mingites oludes ja need tingimused tekivad väga reljeefselt jällegi 34. aastal, kui autoritaarne režiim alguse saab, et siis selle eugeenikaga seoses minnakse ikkagi võib-olla liiga kaugele ja võetakse vastu sundsteriliseerimise seadused ja see retoorika, mis kõlab eugeenikute suust, aga ühel hetkel ka riigivõimu suust, tuli meile naiste juurde, et siin pärast 34. aastat väga selgelt antakse mõista, et naise koht on ikkagi eeskätt kodus, naise koht on eeskätt olla ema. Pätsi võimusüsteemi luuakse naistele oma eraldi organisatsioon, mis peaks naisi ühendama, Pätsi võimuloogika, et parlamendis ei ole mitte poliitilised parteid, vaid erinevate ametite esindajad, seal hulgas arstid, aga naiste esinduskoda siis, mis peab oma esindaja parlamenti saatma, see kannab siis nime kodumajanduskoda, selle teisi sõnu naised võrdub kodumajandus, selline loogika. Ja teiselt poolt tehakse palju head, selle kuivõrd idee on ikkagi rahvaarvu tõstmine ja inimeste kvaliteedi parandamine, siis see on nende totalitaarsete süsteemide häda, et nad üldiselt me neid ei aktsepteeri oma tänapäeva väärtushinnangutest lähtuvalt, et nad jah, suruvad kodaniku alla, eks ole, teevad objektiks, heitavad kodaniku subjektsust, aga nad sageli on militaristlikul lainel, imperialistlikul lainel või on lihtsalt mingi selline kogu see rahvuslikkuse loogika tollel ajal oli väga tugevalt biologiseeritud, Päts räägib ka rahvusterviklikkusest. Ja selleks, et see terviklik rahvus oleks tugev, selleks tuleb tegeleda ka meditsiiniga ja tervishoiuga. See on tõsine töö Eesti rahva tervise korraldamisel sõjaeelsel ajal. See algab, võib öelda, päris julgelt, et ikkagi alles 34. aastal, kui võetakse vastu terved programmid, 7 aastak kuulutatakse välja tervise arendamise, 7 aastak eraldatakse suuri rahasid, ehitatakse kõik neid funksstiilis haigladeks olemis, siiamani alles on kuskil Kuressaares ja Rakveres. Maa elanikkond, järgmis slaidi vaadata, et maale, see niisugune maarahvas tolle aegne, võt see sama, kes eks ole selle käimlaga ikkagi veel võitleb siin 20-ndatel, 30-ndatel, et mida, kas minna või mitte minna. Et see maa tervishoiu ja meditsiini kättesaadavus sõdadevahelises Eestis maal oli ikkagi suhteliselt kehv. Lihtsalt on kombeks seda vana head Eesti aega idealiseerida, aga seal on kindlasti ka palju kitsaskohti ja üks asi on selline, kindlasti see niisugune maaelanikkonna, meie mõistes normaalne olme, kaasa arvatud siis tervishoid ja meditsiin. Et kui Eesti Vabariik tekib, siis 10 000 linnainimese kohta on Eestis 17 arsti ja 10 000 maainimese kohta on 2 arsti. Ja vaat selle asjaga üritatakse nüüd võidelda. Liiga hästi see ei lähe, aga vähemalt midagi püütakse ja ikkagi need arvud kasvavad. Vot. Aga jah, see niisugune mingite ühiskonna kihtide võib-olla inerts ja need samad traditsioonid, eks ole konservatiivsus, nendest kinnihoidmine, see on siin ilmne ka Eestis. Sõdadevahelisest Eestist ma niisugusi kaasusi pole tähele pannud, aga veidikene aega enne esimest maailmasõda oli ju veel ka siin samas Tartus näiteks neid juhtumeid, kui siis lihtrahvast kusagil siin samas Ülejõe linnaosas võib-olla siit samast paar sada meetrit mingis suunas ründab siis
arste, kes on tulnud seal mingi nakkushaiguse puhangu ajal näiteks kaevi desinfitseerima või kaevudest veeproove võtma, niisugune vana keskaegne teema, et mis need arstid seal teevad, nad levitavad haigusi, eks ole. Kes saab haigustest kasu? Arstid, järelikult arstid neid haigusiga levitavad. Ja pööbel siis ründab neid arsti tudengeid. Noh, siin Tartus võis veel probleem olla see, et nad võisid olla juudid, nii edasi, eks ole, kõik niisugused asjad kerivad kokku, aga sisuliselt mingi osa Eesti rahvast elab veel keskajas, eks ole, sellel 22. aastal ja võib-olla ka natuke hilisemal ajal. Ja näiteks, kui neid inimesi siis tõesti mingite nakkushaiguste puhul, düsenteeriast käib siis antud juhul jutt, et kui see siis neid hospitaliseeritakse, sundhospitaliseerimine nii edasi, sellele avaldatakse vastuseisud, see võib minna vägivaldseks tollel ajal ja sageli läkski. Ja siin on siis jah see koht, kus noh, täna siin on ja Eesti arsti aastapäev, aga samal ajal hakkab ilmuma ka ajakiri Tervis. Ja see Hendrik Koppeli tsitaat siin all siis ka arsti ja kunagi see ülikooli rektori, eks ole, see siis viitab sellele tervise, ajakiri tervise asutamisele, et Eesti arstist ei piisa, Eesti arst on arstidele, spetsialistidele, Eesti arst on teadusajakiri, aga meil peab olema ka väljund tavalise inimese juurde, et see tervis oli ilmunud juba enne sõda, alates 1903. aastast Postimehe kaasandena, vahelehena, kus siis niimoodi populaarsel moel räägiti nendest samadest asjadest siis, mis tollel ajal aktuaalsed olid. Suguhaigused pärast esimest maailmasõda, pärast vabadussõda siin Eestis olid väga millegi pärast üleval, kellegi niisugune natuke tolleaegne klišeelik lähenemine, et sõjaga kaasneb hästi palju suguhaigusi. No eks ilmselt veidi oli õige ka, lihtsalt puhut statistiliselt suurt vahet ei ole, kas 20. aastate algus või 30. aastate lõpp, mis puudutab näiteks gonorrea levikut, et näitajad on umbes samad. Jah, süüfilise näitajad lähevad Eesti vabariigi lõpuks alla, aga pigem jah, see oli niisugune no, poolkohustuslik teema, kui sõjas väljuvad ühiskonnad tollel ajal, millele nad palju mõtlesid, olid suguhaigused. Noh, jällegi see teema, eks ole, et mehed on kodunud ära kaua aega, naised on üksi kodus, mõlemad siis korjavad midagi üles ja ühel hetkel toimub mingi plahvatus umbes niimoodi usuti. Ja Eestis on palju sellest jällegi väga selgelt seksistliku diskussiooni sel teemal, et naised on alla käinud ja naiste moraal on langenud ja naised ei ole enam need naised vooruslikud, kes nad olid veel enne sõda. Sõda on inimese hinge muserdanud, naisest teinud mingi muu asja, millega midagi peale ei osata hakata. Ja noh, see tsitaat siin jälle on aeg olnud lugeda, eks ole, et ma olen ära värvinud, tumedamaks värvinud need kirjakohad, kus on mainitud ebaarste. Teba arstid olid siis tolla aja definitsiooni kohaselt kõik need, kes ravitsesid ilma arsti diplomita. Nüüd huvitav fenomen, sakslased tegid 1869 see veidra eksperimendi, et andsid vabaks ravimise. Et iga üks, kes tahtis, võis hakata inimesi ravitsema. Idee oli selles, Saksa no, sellegi tundus, et niimoodi üldise progressi arengu käigus sivilisatsioon on jõudnud sellele tasemele, et see kultuur, et inimesed sulle ise suudavad valida, kes on arst, kes ei ole arst. Saksa rahvas on nii tark ja haritud, et ei lähe nõia juurde, aga ja noh, sellest lähtuvalt just arstide selts, pollaegne Saksa Berliini arstide selts nõudis siis selle kureerimisvabaduse sisse viimist. Parlament oli vastu, riigipäev oli vastu. Ja viiakse sisse ja juhtub see, et juhtub vastupidine, ühesõnaga ei kao ära kõik need alternatiivsed ja mis iganes muud ravitsejad, loodusravitsejad, rahvaravitsejad, kätte peale panijad, vaid vastupidi toimub plahvatus. Nii et 19. sajandi lõpul, 20. sajandi alguses Saksamaa oli nagu tõsiselt hädas selle probleemiga. Ja tundub, et eks ole Eesti, kui ta oli Saksa kultuurikontekstis, kultuuriruumis, eks see levis siianigi. Ja palju oli siin muidugi niisugusi vanu traditsioonilisi külaravitsejaid, aga nüüd majad on muutunud, kui enne esimest maailmasõda veel Eesti üliõpilaste selts näiteks tegi mingeid uuringuid ja käis mööda Eestit ja korjati nende külaarstide kohta igasugust informatsiooni ja pandi kirja, mida nad arvavad seal haigustest ja kirjutati ravivõtteid ja küsiti taimede nimede kohta nii edasi. Siis see niisugune esialgne vaimustus sellest rahvameditsiinist oli selgelt ja alternatiivmeditsiinist oli selgelt, ütleme, romantiline
ja see huvitas ja see retoorika sinna käis juurde, et vaat kus vahvad mehed ja naised, eks ole, kes selle ristiusu ja saksa orjuse kontekstis on säilitanud siis mingi rahvameditsiini. Aga kui riik saab iseseisvaks ja Eesti arstkond organiseerub ja korraga tajutakse kogu seda niisugust turgu ja selle limiteeritust ja kõik need probleemid, eks ole, mis selles nii-öelda turul tekivad, siis väga selgelt see suhtumine muutub negatiivseks. Ja siin juba siis, no rääkimata mingitest veidratest alternatiivkoolkondadest, aga kõik võimalikud sellised külaravitsejad, aadrilaskjad, kupupanijad, soonetasujad, et needki kuulutatakse pigem siis arstkonna nii-öelda vaenlaseks. Ja üks asi, mis võib-olla silma torkab tollel ajal, on see, et ka siis ütleme sellest nukest keskastme meditsiinipersonali tolleaegne organiseerunud arstkond pigem ei tunnista. Velskrid, ämmaemandad, neid kõiki siis süüdistatakse turu solkimises, ämmaemandaid abortide tegemises, nii edasi, Eesti rahva välja suremises. Ja kui siis ühel hetkel näiteks üritatakse, või noh, luuaksegi Eesti arstide koda, siis kostab ka selliseid hääli, et võiks olla nii-öelda Eesti tervishoiutöötajate või meditsiinitöötajate koda, et seal võiksid olla ka kõik õed ja velskrid ja nii edasi kaasa haaratud, siis arstkond väga selgelt ikkagi seda võimalust eitab. Arstid eraldi ja velskrid eraldi ja õed eraldi, kõik on siis ikkagi veel niimoodi natukene just kui vaenujalal. Pätsi tulek või Pätsi võimule tulek, seda olukorda veidi leevendab. Pätsi selle oma selle nüüdse totalitarismi loogikast lähtuvalt või sellest enam ei vaielda, eks ole, nüüd tehakse nii, nagu juhtkond otsustab ja siis see nüüdse arstide vastuseis võib-olla just keskastme personalile ka väheneb. Aga mingi hetk on see väga selgelt olemas. Vot. Ja viimane slaid, et siin siis ega midagi rohkem ei olegi, viimased kaks rida tumedamaks värvitud kirjakohad, et sulle siia maani soovime kõik oma ellu ja oma saatusega seoses midagi sellist, ja täpselt nii nagu siis 95 aastat tagasi, et inimese igatsused ja püüded, et need on igikestvad. Okei, aitäh!